Шаркан ёросысь Надежда Лекомцева экология удысын куинь ар ӵоже тырше ини. Нырысь со семьяеныз корка котыразы утялтӥськизы. Собере малпан кылдӥз школаысь пиналъёсты но инкуазез утёнлы дышетыны. Озьы школаязы кружок кылдӥз. Ваньзы ӵош люкаськыса писпуос мерттӥзы, ошмесъёсты сузяны потазы. Инкуазез утемез понна Надежда Лекомцевалы «Зелёный человек» ним сётӥзы. Азьланезлы малпанъёсыз трос на. Озьы ик со милям «Друзья заповедных островков» мынэ. Тулысен тросгес пиналъёсты огазеялом. Школаын ужасько бере, пиналъёс мылкыд каро ужаны. Али но сӥзьыл мерттӥм писпуос, кызъёс, лесничийёсыз вайизы вал милемды. Улмо пуос мерттӥмы, сусу пуос мерттӥмы. Эшшо одӥг тунсыко ӵектос малпазы Дэбес ёросын. Пиналъёс кагаз люкало. Туннэ нуналлы соос 1 тонна пала макулатура дасязы ини. Соин гинэ ӧз буйгатске. Дышетӥсенызы ӵош эскерон уж гожтӥзы. Малпаназы кагазэз сяна пӧртэм жуг-жагез утялтон. Бумага ласянь одно, а али кӧня мусор. Вот сое кызьы ке мукет сямен радъяно мынам тоже бумагаез, кызьы шуом, тодӥськом, кызьы утялтыны шуыса, да, а со перерабатывать карыны, со полиэтилен али бутылкаос кӧня, вот. Акция улсын элькунамы трос пӧртэм ужрадъёс радъямын вал. Вань ёросъёсын субботникъёс инкуазез чылкытатонъя ужъёс ортчизы. «Блогер жуг-жаглы пумит» нимо ужрад ялэмын вал. Оглом акция инкуазез утён удысысь ужпумъёсты но малпанъёсты адямиос пӧлы вуттыны юрттэ. Озьыен, шаерамы экология удыс азинтӥське, писпуос мерттӥсько, жуг-жаген котыртэм ошмесъёс выльысь жильыртыны кутско. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.